Ayan oh. Bigyan na yung pinaka the best sa mga magulang. The best. Pinaka the best among the rest. Nagustuhan ni Papa yung Pudgy bar na binili ko. Oh, combo. Save 10 pesos. Pudgy bar. Oversize combo. Bigyan na yung pinaka the best among the rest. Sarap na sarap si Papa sa Pudgy bar.